أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. آمنا وبه شيخنا. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kata Syekh Abdul Mu'ti yang mensyarahkan akan matan Jauharah pada bicara ilmu usuluddin. المراء منازعة الغير فيما يدعي صوابه ولو ظنا، والجدال دفع العبد خصمه عن إفساد قوله بحجة قاصدا تصحيح كلامه وإبطال كلام خصمه بغير حق وهو محرم. Makna mira dalam bahasa kita yaitu membantah akan orang lain pada perkataan yang didakwanya akan benarnya. Jadi membahas ucapan orang yang dia yang membahas ini merasa bahwa dirinya itu bujur dan urang yang dibahasnya itu salah. Dan jika benarnya pada zon sekalipun, lalu terjadilah pertengkaran, bakakancangan urat bulu dan saling hina menghina, saling jelek menjelek. Dan makna jidal itu yaitu, kalau jidal apa? Manulak hamba Allah akan orang yang membantahi akan dia dari menyalahakan perkataannya dengan dalil. Nah, ini yang disalahakan membalas. Jidal, melawan. Padahal ia mengkosot akan membenarkan akan perkataannya. Inya melawan itu membela akan dirinya. Lalu bakakancangan jua hujungnya dan saling salah menyalahakan dan membatalkan akan perkataan orang yang membantahi akan dia dengan tiada sebenarnya. Padahal kadada alasan, cuma nang terjadi bahual. Dan yang demikian itu ujung-ujungnya bahual, ujung-ujungnya bakalahi, ujung-ujungnya saling jelek menjelekkan, hina menghina, itu hukumnya haram. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, المراء طعن في كلام الغير لإظهار خلل فيه من غير أن يرتبط به غرض سوى تحقير الغير وإظهار مزية الكياسة. والجدال عبارة عن مراء يتعلق بإظهار المذهب وتقريره. Makna mira itu menurut Imam Ghazali jua ada berpendapat mencela akan perkataan orang lain karena hendak menyatakan akan cidra, akan kekurangan dan kesalahan di dalam perkataan orang itu, dengan tiada pertambatan dengan dia kehendak yang lain daripada menghinakan akan orang lain itu. Tidak ada tujuan daripada mencela dan membantah perkataan orang itu selain ingin menghina orang itu di hadapan orang lain dan menyatakan akan kelebihan bijaksananya dan kecerdikannya dan menunjukkan kepintarannya. Itu mira. Dan makna jidal itu yaitu ibarat dari mira jua, tapi yang ta'alluq dengan menyatakan mazhab, pendapat-pendapat ulama, dan menetapkan akan dia, akan pendapat itu. Tapi hujung-hujungnya bahwa jadi setiap yang menimbulkan permusuhan itu harus kita tinggalakan. Setiap yang menimbulkan hina behina, yang mengakibatkan dendam, permusuhan, itu baik beranai. Baik memakan soto, ya, baik bawa makan rawan, baik bawa guring. Urang menyambati di muka rumah kita, turun kita melawani, kan itu ngarannya jidal. Belawan. Urang menyambat, sorang melawan jua. Urang mahapak, sorang mahapak jua. Jaka guring lawan bini, kawa mandi wajib. Kan jangan didangari. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna abghadar rijali ilallahi ta'ala al-aladdul khisam." Bahwasanya yang terlebih benci daripada laki-laki kepada Allah itu yaitu laki-laki yang mengakali atas berbantah-bantah. Katuju banar baulah hual, katuju banar baulah urang tu bakalahi. Urang tu ranai dipanderinya, tesinggung urang belawan, bakalahi jadinya, bakakancangan urat gulu, naik darah, guring kada kakaruan, makan kada tapi nyaman lagi, apa ada dandam di hati, apa ada kada nyaman di hati, lalu akhirnya yang nang penyakit timbulannya. Lalu garing, lalu mah kambuh, darah tinggi, asam urat naik, urat asam naik. Gara-gara hati tadi kada nyaman, dendam, kecewa, semua itu penyakit yang melahirkan penyakit di badan. Yakni membanyakkan inya akan berbantah-bantah dan berkelahi, karena sekalian yang demikian itu tertegah pada syarak. Dan jika benar sekalipun, walaupun kita bujur, tapi hujung-hujungnya bakalahi, baik bundur. Kan jadi kadang-kadang kan dunia ni warisan kah gara-garanya. Bujur ja pang kadang-kadang bahwa sorang ampun warisan, cuma ada nang mahual mambantah. Lalu kita model membela ai nang ngaran bujur pang. Cuma inya tetap karas kan hujung-hujungnya nih. Han, nang bagusnya tu akhlak bakalah. Bakalah tu surga, hilang tanah kada papa tapi surga dapat. Mun urang pintar kira-kira biar am hilang tanah tapi dapat surga. Ada urang kada pintar sako tanah dapat, surga dapat inya. Kada kawa, harus ada nang dikalahakan sebuting. Ni ketika bakakancangan, baik menjaga persaudaraan lawan dingsanak supaya jangan bakalahi, jangan betaguran, kadada lagi. Han ngalih memang maamalakan bakalah tapi gantinya surga atau gantinya ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedingsanak bisa tu kadang-kadang tak bakakancangan, apalagi sampai ke pengadilan sidang, bakakancangan gara-gara tanah semeter kali semeter nang dihual tah. Nah, jadi bebantah-bantahnya nini nah, ini dilarang oleh agama dan jika benar sekalipun. Allahu Akbar. Rasulullah tu kurang apa bujurnya pindah sidin dari kota Makkah ke Madinah? Kurang apa lagi bujurnya? Sempurna banar bujurnya sudah. Dibaikot urang, dikapit urang, dihalang-halangi urang. Mun sidinnya kada pang, cuma perintah dari Allah. Nah, apa? Inna ardi wasi'ah fatuhajiru. Bumiku jar Tuhan kada di Makkah. Di lain bumiku jua, ikam ampunnya. Datangi Madinah. Ya nang datang ke Madinah ni Rasulullah. Padahal gawi sidin ni nyata bujurnya. Bakalah sidin. Bukah sidin ke Madinah. Tapi bakalahnya untuk manang. Biar kada menang gin tetap ai bakalah. Karena bakalah itu bujur. Amunnya malawan salah. Kanapa? Hujungnya dada. Jaka ada titik lah, urang kah mengaku salah, kebenaran sorang kah taungkap, ayu ja. Ini ujungnya kadada, inya tetap mengaku bujur, sorang tetap mengaku bujur, hujung-hujungnya kadada titiknya. Omanya tarus, baik baranai buang-buang waktu, bujur jua. Orang seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, itu ja nang dipender bahual terus, titiknya kadada, bujur jua, baik baranai. Baik makan gumbili, kanyang parut, bakantut burit. Bujur, bujur. Nah, cuma maamalakannya nini nah, masya Allah. Maka bila kita baranai, urang ni lalu madahkan kita nang salah pulang. Ujiannya nih. Ujiannya nih. Kita ni baranai. Kita tahu pang urang ni bila kita lawani kadada tuntung-tuntungnya jua. Dilawani kada jua nang mau menerima kebenaran, baik baranai ja kita. Kada papa jua, kadada manfaatnya jua, baranai ai kita. Kita padahal urang salah pulang. Biar ha, nang menilai salah tu ya Allah, kadanya manusia pang. Lalu seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakal mira'a wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi rabdil jannah, wa man tarakahu wa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannah." Barang siapa meninggalkan akan berbantah-bantah padahal ia adalah batil, salah jua nih, imbah tu inya badiam ai mengaku salah, minta ampun inya, minta ridha dunia akhirat, niscaya diperbuat baginya rumah dikeliling di tepi surga. Nah, diulahakan Tuhan rurumahan di dalam surga, di pinggir surga. Hah? Urang nih salah, lalu ada nang menyalahakan, maunya mengaku salah, itu akhlak luar biasa. Sangat luar biasa. Nah, ada lagi nang harat. Dan barang siapa meninggalkan akan berbantah-bantah, padahal adalah ia benar. Tapi inya tahu bila dilawani inya kadada titik jua, kadada hujung-hujungnya jua. Membuang waktu aja, padahal bujur nih sorang nih. Kancangi sekali melawan, kancangi dua kali melawan, baranai ai lagi. Jadi as-sukut aja sudah lebih bagus daripada bapender, baik baranai amas, bapender perak. Baik baranai, apa tahu ja hujungnya kadada titik jua. Bujur inya dan baranai, niscaya diperbuat baginya rumah di atas surga, VVIP. Balasannya, nah, maka banyak kalo terjadi kadang-kadang harta-harta sorang diakui oleh urang. Kok sorang jua pang salah, surat kadada. Nah, ini bahari membariakan tu kadada suratnya. Muntung bujur ai membariakan. Imbahnya dibariakan, terima ai, jalani, bangun rumah apa, kada ingat baulah suratnya. Pas ada nang mengakui bahwa itu ampun abahnya. Handak dilawani, sorang kadada jua dalil. Inya mangaras jua, maka membawakan parang. Nah, salah tu di kita jua. Kanapa gerang kada basurat? Salah. Ya, karena itu sama apa aja tuh, catat ja. Bujur hari ini, isuk kita ingat, tapi seminggu kena belum tentu ingat. Sebulan kena lagi belum tentu ingat. Baik catat. Jakanya keuangan tuh kan ada pengeluarannya berapa, pemasukan berapa. Catat tuh pang, 5 rupiah dicatat. Bujur aja, gampang aja ingat aja jar. Hari ini, isuk, seminggu, mungkin. Tapi sebulan kena lalu maungut ai. Berapa ya semalam masuk duit tuh ya? Nah, lalu bingung ai. Jadi kada salahnya pang, apa gunanya polpen lawan kertas? Nah, tulis. Masuk duit sejuta, keluar 100, berarti sisa 900. Nah, keluar pulang 150, kurang pulang. Keluar pulang 200, kurang pulang. Masuk pulang 2 juta. Nah, jadi pemasukan berapa, pengeluaran berapa, sinkronakan. Ini kadang-kadang kada bacatat, lalu camuh. Ya nang bamamalaman menggawi keuangan itu aja, parak akhir tahun ini. Gara-gara sorang jua nang salah, kenapa urang kada bacatat? Hanya baingatan mintu nah. Nya bila dicatat nyaman. Munnya nang pina hilang tarus catatan, tulis di dahi sini nah. Kada bataha hilang lagi. Ya Allah. mencatat, falyaktub katibun. Itu sudah perintah daripada Al-Quran, tulis. Catat ja, kada salah pang aja, biar sepele hari ini kita ingat, isuk ingat, isuknya belum tentu ingat. Lalu hujungnya nini nah, babuang. Jakanya lah kada ingat misalnya, sudah ai kita pribadi ja, duit kita jua kada apa-apa. Ni duit urang, ayo. Lalu urang kena memeriksa, sorang kadada bukti atas kebenaran yang mungkin sorang pegang, maka sorang ni bujur. Cuma tasalahnya pintangan kada menulis. Ayo, handak dilawani urang kencang, dikencangi kencang lagi urang. Han, maulah kada beresiko. Jadi pengalaman tecabur tu jangan lagi kedua kali tecabur. Nah, catat. Bahkan kada gagampangan, catatan tu sebenarnya saksi bisu nang jelas dan nyata. Cuma ya kadang-kadang ya itu pang bujur jua tuh mun sudah anu berani nih. Dah anu ada jua nang pina kancang karas. Maka Tuhan ulahakan surga VVIP. Wah. Tanah 5 meter dikakatnya, dasar pang jua kita jua nang salah, surat menyuratnya kadada. Julung. 5 meter tuh ha. Kada mau pang guru ai 5 meter bujur rata, tapi ke dalamnya guru ai tujuh petala bumi, han bungulnya. Gitu. Bejual tanah aja mau ukur ke bawah mau lah. Mau ah. Nah, jadi wayah ini kadang-kadang dingsanak mahual dingsanak. Bah nang bujurnya bakalah. Bakalah aja, tapi sudah pang sorang menerangkan, inya kancang jua. Nang kita kada handak ni bahualnya. Nah, ingatakan, biar ja sudah hilang duit, gantinya surga. Biar ja habis kah, kada apa jua, gantinya surga. Kada kawa jua, kita jua nang salah. Kenapa? Karena kadada babukti, kadada badalil. Kita nang salah. Kita nang tasalah, kita. Nah. Adapun nang mangaku-ngaku nitu ampun inya, tu urusan inya di akhirat kena. Nang tanah tu lain inya, diakuinya ampun inya, kena dikakalungakan Tuhan kena nih. Tanah nang berapa meter, ukur sampai ke bawah bumi, nang tujuh, dikakalungakan ka gulu. Nang kada bakakalung aja nih lah, batiti di titian siratal mustaqim, mustabau. Apalagi nang dikakalungakan tanah di gulu. Nang kayapa handak stabil bejalan? Nang kadada bakakalung tanah haja gin tacabur. Apalagi tanah nang dikakalungakan maka barat tanah liat. Bacampur batu pulang. Sadang baunya menyeraput, siup dahulu sebelum bejalan. Dagui tacabur gara-gara taambil tanah urang. Tanah urang diambil. Membangun rumah tu diitihi dulu kalau ada kuburan di bawah. Kuburan. Tajak ai no rumah. Iya nang lalu kena bila tangah malam duduk urangnya di tetangah rumah. Inya merasa terganggu, kadanya inya pang nang mengganggu kita, inya nang terganggu. Apalagi parak WC pulang maulah anu WC ni di higa kuburan. Ini di bawah nih kuburan ngan kada memeriksa. Ulah WC bekamih. Bungul pan aja mayit ini. Panas banyu. Terganggu kalau inya, keluar inya mengganggu kita. Wajar, inya nang terganggu, hanya kita pang nang terganggu. Diperiksa dulu tanah tu nah ada kada kuburan, enggak kadada kah. Tajak berait, tahu ja sudah kuburan ada di situ. Hah, dirinya. Ya nang kadada nang betahnya di rumah situ. Kenapa ada kuburan? Angkat dulu kuburannya, nya tajak rumah, ya Allah. Nah. Masya Allah. Bahari lah kisah manakib lah, manakib arwah nih, arwah guru manyiarakan agama. Sidin ngarannya radio kah. Pelajaran. Jadi urang mambuka ai di radio nih. Cuma ada nang merasa terganggu, yaitu bubuhan rojeran. Karena frekuensinya tu sepeleter. Frekuensi radio nih sepeleter, kena ke sana. Rasa kada nyaman ini. Apa akhlaknya baguru? Stop sih. Imbah itu pulang terakhir-terakhir masalah terbang, memukul terbang. Ada nang mengatakan haram, memukul terbang. Stop jua sudah. Terakhir-terakhir. Asal bila basair terbang, basair terbang. Pas dipadahkan urang haram, sakali ja sidin maungkai dalil, fatwanya Said Ahmad Zaini Dahlan ketika ditanya, apa pendapat sampian, wahai Mufti Makkah, tentang memukul terbang ketika acara maulid? Dijawab oleh Said Ahmad Zaini Dahlan, bid'atun hasanatun. Tertulis dalam kitab. Tanya jawab seseorang kepada Mufti Mekah Said Ahmad Zaini Dahlan. Nah, artinya gawian itu bagus saja. Padahkan sidin kitabnya ini, dalilnya ini, sudah ai. Tapi kalakuan sidin apa? Kada beterbang lagi. Kada beteterbangan. Paling asyraqal. Han, akhlak. Beranai urangnya. Diapai urang tu beranai. Jangan memukul terbang, jar, bemaulid di masigit. Dauh tu jauhakannya berarti lah. Dauh di belakang. Tahu lo bahari dauh situ. Tu ganal pada terbang tu. Terbang halus mintu aja, ni dauh. Nah, ada tu kelampaian jar bahari bila beburdahan telah anu bemasakan dulu. Handak mengumpul keluarga nih baacara, beibadatan, nuntut ilmu beibadat makanan, nuntut ilmu beibadat makanan. Kaitu ja gawian babacaan burdah. Nah, tarbang, tarbang gonol nitu, oh, dagui, dagui, dagui. Nang maulaya shalli wa sallim daiman abada, oh, dagui, dagui. Muji Nabi nih. Nah, mukul terbang, terbangnya terbang gonol, ngaran yang terbang burdah. Terbangnya nih, terbang burdah. Jadi, bakalah sidin, beranai sidin, kada mau nang pina melalawangi tuh. Han, akhlak namanya, budi pekerti namanya. Jadi kita mun dihual urang, mun kawa maungkai dalil, ungkai ja. Munnya kada kawa, baik beranai. Munnya urang mangaras jua, nah, sorang ai belamah. Nya nang karas-karas tu kalah lawan nang lamah, bujur kah? Tahu tu itu. Nang bujang maihakan jua. Apa tahu kisah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yastakmilu abdun haqiqatal iman hatta yada'il mira'a wal jidala wa in kana muhiqqan." Tiada menyempurnakan oleh seorang hamba Allah akan sungguh-sungguh iman, hingga inya kawa menyempurnakan iman di dalam hatinya dengan meninggalkan ia akan mira dan jidal. Inya kada melawani urang nang cagar hujung-hujungnya kada jua ampih bila dipanderi. Pang dilawani, melawan pulang, pang dilawani, melawan, kadada titik, komanya iya. Baik bakalah. Kenapa? Karena di situ ridha Allah. Kesempurnaan iman seseorang ketika Allah di atas segalanya. Tapi karena inya merasa bujur, handak membela kisah dirinya, nah, ya nang lalu tadinding dirinya, tadinding diri. Nang bujur itu kan nang kita bela ialah bakalah. Kebenaran yang kita bela sebenarnya bakalah, bukan kebenaran yang ada di awak kita. Bukan. Memang kita benar, satu tambah satu dua, tapi orang mengencang tiga. Kita padahakan satu tambah satu tu dua, jar inya tiga. Sampai kapan pun inya kada berubah. Nah, yang benar ialah kebenaran yang kita bela itu nang disuruh Tuhan, itu nang kita bela. Apa nang disuruh Tuhan waktu itu? Bakalah ja Tuhan. Nah, orang itu imannya kuat, sempurna. Tapi bila inya mengarasi satu tambah satu dua itu, tapi urang kancang, ujungnya bakalahi, ujungnya bahual, ujungnya kada bataguran, berarti urang ni kada umpat Allah, kada membela Allah ngarannya. Kada mendukung Allah ngarannya. Han, jadi nang mana nang diketujui Tuhan aja, tapi sudah jua dipadahakan satu tambah satu tu dua, kancang aja lagi, melawan aja lagi, bawa guring. Membawa diri guring tu nah, Udah ai. Atau bawa makan yang diherani, yang diambil di hati urang. Masya Allah. Oleh karena itu, kadang-kadang kita ini orang awam lah, satu kisah diri ini masih kandal. Kisah diri ini masih kandal. Ketika orang menunjuk di dahi, lalu emosi naik ke kita. Bungul. Nyawa bungul jua. Nah, padahal jaka berani, dasar bungul. Jaka urang tuh imannya mantap, ini dasar bungul. Tambuk nih, dasar tambuk. La haula, bangat pada tambuk, la haula wala quwata tuh kan. Tiada daya, tiada, cuma jiwa kita urang awam nih bila ditunjuk di dahi nih emosi. Lalu handak melawan, melawan dalam artian kada tapikir lagi nih akur kada Tuhan, setuju kada Tuhan, ridho kada Tuhan, kada tapikir lagi. Jadi iman tuh menipis ketika diri yang dikisahakan, lalu emosi naik, tatampar, tatinjak, tabunuh. Mati urang, nya maungut, masuk penjara. Nah, bisa. Kita urang awam juga itu urang saat kebenaran tuh. Ada aja urang, ya Allah, nah, nang menyinggung diri kita nang bujur, lalu aja tuh handak maasah parang lo. Baapa kita aja? Hah? Kita nih lamah, baapa? Coba Sayyidina Umar kayapa kencangnya? Kencang banget tuh. Wah, kada gagampangan. Hanyar masuk Islam, keluar aslinya. Ya Rasulullah, napa Mar? Kenapa jadi bihinipan? Nyampaiakan nang bujur nih kenapa bihinipan? Kita sedikit Mar ai. Maksudnya? Nah, kita sedikit. Ini kan gaya-gaya jahiliyahnya Umar lagi kada gagampangan. Oh, mun gara-gara nang kaya itu aja jar Sayyidina Umar, kena ulun nang bedahulu. Hamuk sidin, berhala nang di higa Baitullah. Wah, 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 pecah. Sebelumnya pengumuman sudah. Siapa handak anaknya yatim, bininya balu, gatuk Umar. Iya ya Umar. Siapa nang handak bininya balu, anaknya yatim, gatuk Umar. Pulang, bulangkir sidin berhala nang di higa Baitullah. Iya kan? Ini menuntung nih. Nang kada kawa ditapal lawan disusuap. Kada kawa dibari mobil Mercy. Tatap hamuk. Manuntung. Hijrah pulang. Siapa handak bininya balu, anaknya yatim, unda jar Umar bedahulu nah. Hijrah seronganan. Unda bejalan, unda kada bisi pengawal. Siapa handak? Jangan manusia, iblis gin takutan lawan Sidina Umar tuh. Sejarah dasar kaya itu. Bilanya Sayyidina Umar jalan gang misalnya Syukuri, anu iblis jalan gang Damai. Tawaninya. Bagitarnya kada mau terdapat tuh, Bang. Bapikir iblis. Sampai Mungkar Nakir dipadahi oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Ali nang di atas melihat. Unda handak melihat pang di Sayyidina Ali kaya apa Umar ni waktu Mungkar Nakir menakuni nang bunyi harat nih. Datang Mungkar Nakir, hadang ja Umar. Mungkin inya sadisnya, pina seram, batatakun pina kencang. Unda sahabat Nabi nang dijamin masuk surga aja bisa hilang ingatan. Apalagi nang babayanya iman mulibir bawang. Nyawa jangan kaya itu lagi, mun urang tu nyata sudah mati baiman, pertanyaan tu nyaman aja. Muha senyum-senyum aja. Ingatakan Mungkar Nakir lah. Uma ji Sayyidina Ali nih, ngini kada nang di dunia aja, di akhirat Mungkar Nakir padahinya jua. Sayyidina Umar imannya masih separuh dibanding Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Ayo. Apa gayanya Sayyidina Abu Bakar? Lembut, kasih sayang, merangkul, membelai, harta habis diberikan. Semua untuk siapa? Untuk yang punya hak. Karena beliau nggak mengaku punya hak. Siapa yang punya hak, itu yang ampunya. Sahibul syai'i ahaqqu bih. Nang ampunnya itu nang berhak. Lalu ditanya oleh Rasul, "Ma yubqika li nafsik ya Aba Bakar?" Apa yang kau tinggal buat dirimu? Allahu wa rasuluh. Asal Allah lawan Rasul aja ada tukang ongkosi, kenapa ulun takutan? Duit tu kada masalah, Allah lawan Rasulnya nang iya. Ya kalo, mun mati anak, kada papa, asal bininya hidup, kawa aja baulah anak pulang. Kan kaya itu pang. Amun mati bini, kemana maulah pabrik? Ini anak aja nang mati, jangan sedih, umanya masih hidup. Pabrik masih ada. Allah lawan Rasul masih ada, kenapa jadi ulun takutan, jar Sidina Abu Bakar. Hingga tertulis di dalam tulisan, kalau ditimbang imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dengan yang lain-lainnya dari Nabi dan Rasul, niscaya memenangi imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Karena ada sesuatu yang tersimpan di dalam dirinya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Kasih sayangnya, kelembutannya, kebijakannya, dan sesuatu yang ada di dalam hatinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Di antaranya Allah wa Rasul. Allah wa Rasul. Ayo. Jadi, amun kita ni bujur, urang pina melawan Rasulullah hijrah. Jaka dilawan sidin bubuhan kafir Makkah tu matian. Jamin, kada usah Nabi nang turun tangan, Jibril ja sikung. Kada usah Jibril. Il, jar Jibril. Apa, Ril? Il, artinya Ijrail nih. Ini orang Banjar ini besisingkatan mengiau. Il, apa, Ril? Cabuti. Siap, Komandan. Ketuanya. Jibril tu ketua malaikat. Pemimpinnya. Ijrail, cabuti bubuhan Makkah, mati semuanyaan. Menang am Nabi. Pindah. Begitu akhlak yang mulia. Rasulullah yang memperlihatkan, Allah yang memberikan. Iya kan? Betapa kita kada memuji sama beliau, mula kada memuji. Urang nang luar biasa hebatnya nini nah, nang bilang kada kepalang tanggung, akhlaknya hebat, dirinya beliau sempurna. Hah? Hah? Semua. Nah, jadi mun kawa kita ni hidup jangan baulah hual, lawan jangan melawani hual. Baulah hual jangan. Nyaman-nyaman aja kan. Bila bakakawan rami, kada bahuhualan, rokok, wadai, minuman, tuntung, berelaan. Nah, ayu ja basasambatan tapi bagagayaan aja. Eh, hirang, eh, betul. Eh, endek, eh, tiwadak. Eh, bungul, eh, tambuk. Tapi ketawaan aja santai. Kopi habis, banyu teh habis, wadai, guringan, berelaan. Ya Allah, mun babantah-bantah kada. Pina ada nang mangancang, belamah sikung. Bila ada nang mangancang, belamah. Itu aja sudah. Bila pina orang mangancang, bajajauh aja. Karena bila kancang ni paketnya malacong nih. Baik bajajauh aja. Kan. Kaitu ja akhlak sudah, maulah hual jangan, dihual urang jangan melawan. Amun nyata sudah, mun melawan jua kada tuntung jua. Kada tuntung jua. Jakanya kita padahakan bujur urang hinip. Nah. Jadi kadada nang model bakakarasan tu Islam lah, kadada nang model cagar bakakalahian tu Islam, damai, tenang banar. Kenapa? Karena Allah menghendaki begitu, memerintah begitu, dan Rasulullah yang telah mempraktekkan di alam nyata begitu. Nah, jadi tinggal kitanya aja lagi sama Rasulullah, mudah-mudahan tunggal dikitan kawa menuruti dan mencontoh. Yalah, kawa sedikit demi sedikit. Yalah, dan mudah-mudahan artinya kita sabarataan ini sawat ke Madinah situ. Ziarah ke makamnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa ziarah ke makam Rasul, syafaat pasti didapat. Jadi nang 10 juta, 50 juta, 100 juta sekalipun, kadada apa-apanya syafaat. Nabi bakawai, masuk surga, selesai. Masuk ke dalam masigit, batis kanan, mun ada batisnya. Ya Allah, baca doa masuk masigit, tujuh raudah, di samping makamnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sembahyang di sana setidak-tidaknya dua rakaat tahiyatul masjid. Amun kada jua sasak, sembahyang dulu tahiyatul masjid di luar raudah. Dua rakaat, Allahu Akbar. Tuntung, hadang ai giliran antrian untuk masuk ke mana? Ke raudah. Harapan kena bakal dapat syafaat raudah. Karena itu raudah akan masuk ke dalam surga bersama orang yang pernah salat bersama dia. Jadi terbang kena raudah tu menuju surga melalui jalan tol, laju pada jet. Jadi nang sembahyang-sembahyang di situ bakal dibawanya oleh raudah. Jua nang sembahyang di masigit, jua sama tu. Nah, apalagi sembahyang di situ, ya taubat. Sembahyang hajat ya. Hah? Ya. Sembahyang napa lagi? Sembahyang sunat apakah? Mun masih kawa ya taubat hajat paling kada dua rakaat salam, taubat dua rakaat salam hajat. Amun kada imbah asar, ngitu kalo. Karena di Masjidil Haram aja nang imbah subuh imbah asar boleh sembahyang sunat. Amun di Madinah kada ada bab sembahyang sunat imbah asar imbah subuh. Tuntung sembahyang, berdoa. Ya kalo. Kalau kawa sampat ada di samping makam satu tihang parak muka, parak muka. Hanya samping makam di parak muka ngarannya Ustuwanatut Taubah. Tihang diterimanya taubat dahulu orang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta ampun atas dosa-dosa yang ia lakukan, maka turun ayat taubat, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Ustuwanatut Taubah, beundur sedikit dari Ustuwanatut Taubah, nah, Ustuwanatut Duyuf. Nabi bila menghadapi tamu bersandar di tihang situ. Sandar di tihang. Di higa makam beundur dari Ustuwanatut Taubah. Situ Nabi duduk nah bersandar. Jadi seorang munnya kawa ke situ membayangkan Rasulullah menghadapi tamu dan seorang termasuk tamunya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyarai ziarah ke muka makam. Salam diucap Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar. Ini nih sahabat Nabi nang berdua. Terus balik lagi kepada Rasulullah. Amunnya jalanan antri, bundur ziarahnya. Jangan nang di parak makam karena orang lalu lalang, bundur. Ke belakang sedikit daripada tihang, jauh-jauh dari makam, jadi kawa nah. Assalamualaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaika ya Habiballah sallallahu alaihi wasallam. Salam Sayyidina Abu Bakar, salam Sayyidina Umar. Balik lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adabnya sederhana. Satu, ya, bewudu jelas karena masuk masigit. Dan tawadhu, merendahakan diri, semua pangkat dan kedudukan lapas selain satu pangkat, aku umatnya Rasulullah, umat kekasih Allah. Jadi misalnya presiden ziarah ke makam Rasul, lapas lo pangkat presidennya, nang ada sekarang aku umatnya Rasulullah. Ini pemimpin, aku umat. Nang kedua, tawadhu. Ketiga, yakinkan di dalam makam ada orang. Harus yakin. Di dalam makam ada orang. Setelah itu baru, "Assalamualaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaika ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Nabi pasti menjawab. Bahkan almarhum guru bilang, ada gambar, itu gambar makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gambar makam itu kita hadapi. Kita seakan-akan berhadap di Madinah dan yakinkan di dalam makam ada orangnya. Baru kita, "Assalamualaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaika ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Bahkan menurut cerita, ada seseorang yang selalu memberi salam begitu di gambar tadi, terus dia sangat sayang dan rindu kepada Rasul, keluarlah Rasulullah dari gambar tersebut, dari gambar kubah itu. Tergantung hati. Kerinduan, kasih sayang, cinta yang mendalam. Nah, tuntung bari salam Abu Bakar, semua balik kepada Rasulullah, pandiri Rasul. Bapandiri ja, pandiri ja sidin dangar, buktinya bari salam sidin dangar. Ya Rasulullah, ulun ni doaakan mudahan diampuni dosa, dihapus segala, itu pandiri Rasulullah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Minta supaya Allah maampuni dosa dan minta jua lawan sidin kerelaan dan keampunan. Durhaka sama kuitan udah gonol dosanya, durhaka sama Rasulullah lebih gonol lagi. Minta sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, ampuni ulun, maafakan ulun, banyak suruhan pian nang ulun kada maasi, larangan pian ulun malah gawi, ulun minta ampun, minta ridha, jangan sampai ulun jadi umat nang durhaka." Mun Rasulullah oke, iih, lawajadullaha tawwabar rahima, Allah akan ampuni dosa-dosanya kita. Ngomong sama kuburan, bukan sama kuburan, sama Rasulullah yang ada di kuburan. Beliau mendengar, "Assalamualaika ya Rasul." Mendengar. Siapa bilang Rasulullah nggak dengar? Jangankan Rasulullah, orang umum, muslimin, muslimat, kita ziarah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam," jar nang di dalam kubur. Dengar. Namun kada percaya. Mati dulu pian. Kena ulun ziarah. "Assalamualaikum," jar ulun, "ya ahlal kubur." Mendangar kada? Bila kada mendangar, bila kada mendangar nih, datangi imam. Padahkan lawan imam, "Mam, padahkan lawan guru tuh, kada mendangar." Berarti ikam nang tutulian. Mendangar. Itu muslimin muslimat malah disuruh ziarah. Bila ziarah, salam kepada muslimin dan muslimat. Memang begitu ziarah, dengar mayit. Mereka kada mati bebujuran, memang kada hidup bebujuran. La yamutu wa la yahya. Nah, Rasulullah, apalagi Rasulullah. Itu bab khusus kalau mau bicara kitabnya. Wah, kehebatan baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ngomong, satu, minta ampun. Dua, minta syafaat. Minta ampun, minta syafaat, minta ampun, minta syafaat. Dua itu nang penting. Selebihnya ngomong apa yang dikehendaki. Setelah selesai, "Ya Rasulullah, ulun mudahan anu lancar urusan rezeki, dimudahakan ini itu." Ngomong sama Rasulullah, ini kada kegampangan, bila jar sidin iih, selesai masalah. Nah, tuntung hanyar ujar, "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Tersebut dalam kitab Tuan Guru Husain Fadli. "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Berapa? 70 kali. "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Sekali. "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Tuntung 70, balik menghadap kiblat. Doa sama Allah. Diaminkan 70.000 malaikat. Doa yang inya pinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuntung keluar ai lagi. Nih, urang nang buntung nih, nang umrah, bahaji di Madinah tu, hingga handak baelang ke rumah Rasulullah, hingga handak badapat Rasulullah di masigit aja tu, duduk di buncu aja inya bapander lawan Rasulullah, dipanderinya Rasulullah, inya kada mangganang ini, kada mangganang itu. Nang dipanderinya Rasulullah aja, apa keluhan, apa curhat, apa masalah, dipanderinya, walau duduk di ujung buncu masigit, karena masigit semua rumahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangankan di Madinah situ lah, di Banjar sini gin, "Assalamualaika ayyuhan nabiyyu." Alaika itu bukan alaihi. Alaika itu lil khitab, lil hadir. Nabi itu mendengar, Nabi itu dekat. Itu babnya khusus. Nah, jadi kita tinggal kaya apa lawan Rasulullah. Nah, Rasulullahnya kaya apa? Akhlak sidin bila dihual urang bakalah. Nah, mudahan Allah Ta'ala beri kita akhlak seperti itu. Memang kalah pada dunia, tapi surga VVIP Allah gantiakan. Barang siapa mengalah, walaupun benar, diterangkan jua sudah, masih kancang jua urang, bakalah kita, kancang jua urang, bakalah, kancang pulang urang, ranai, maka Allah gantikan surga yang khusus bagi kita. Biar aja kalah duit, biar aja kalah harta. Diambil urang karena badingsanak, bahual harta, bagi warisan, hancang, kalah aja. Apalagi nang 5 meter nitu, ha. Wala kurungan ayam gin kada cukup. Mudahan, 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 mudahan. Kada sempurna iman seseorang kecuali dia mengalahkan dirinya, memenangkan dan memegang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur jua pang lah, sia-sia bakakancangan, ya Allah. Nah, sia-sia bakakancangan, sia-sia mahabisi waktu. Urang tu gurunum-gurunum di muka rumah kita manyambati bungul, tambuk, bangsat, kita lawani magin babangat kalo inya datang barani, makan soto aja di kamar nah. Inya bamamai saurang makan soto, ampih ai inya, inya baterainya suak aja kena. Amun dilawani tarus kada tuntung, bujur tu logika sudah, bila dilawani kada tuntung, malah kita jadi tasalah. Haram lagi hukum. Dahanu bebinian-bebinian nih lah, kencang muntung. Kalah sapat. Bila bapandar mun sapat tu kaitu aja. Mun bebinian, tapi bebinian di sini kada. Ini urang kada. Ini urang tahu di tauhid pang. La haula wala quwwata illa billah. Mana aja kasihan. Tetapi nanu, mengalah pang lah, kalah lah, mengalah bukan kalah, mengalah itulah yang disayang Tuhan. Allahu Akbar. Kenapa jadi kawa mengalah? Karena nggak ada punya diri. Kenapa jadi nggak ada punya diri? Karena fana dengan Allah. Itu bicaranya begitu. Justru karena itu, la yastakmilu abdun haqiqatal iman. Tidak sempurna seorang hamba akan iman yang sebenar-benarnya kecuali dia mengalahkan dan mengalah. Mengalahkan nafsunya dan mengalah, yaitu faqtulu anfusakum, bunuh diri nyawa. Maksudnya bunuh diri nyawa, bitabarri anil hauli wal quwwah. Jangan merasa diri punya kisah, diri punya cerita. Udah lepas semua. Bil fana wal baqa lillahi subhanahu wa ta'ala. Pandang cerita Allah. Mun seorang memandang diri, lalu ai lagi, aku ni tuha bungul ai, ikam hina nang kaitu, mun aku kada melawan, hilang harga diriku, aku, aku semua. Cerita aku ini nang maulah melawan. Jadi pang la yastakmilu abdun haqiqatan. Naik ke situ aja dulu, Isya sudah. Minta ampun, minta ridha ulun dunia akhirat. Mudah-mudahan kita selamat dan diberi akhlak yang mulia. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri ba'da man.